Da'yietv Saa^mu^en 422 pin nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev, naaiv ga'ndiev naaiv. Nzaangc jieqv, Ndaawitv njoux Ke^i^laa. 23 zaang da'yietv yiemc. Maaih mienh mbuox Ndaawitv, Fi^li^saa^die Mienh mingh mborqv jienv Ke^i^laa Mungv, yaac luv ninh mbuo mborqv mbiauh nyei ciangv. Da'nyeic yiemc, Ndaawitv ziouc naaic, Ziouv, Yie oix zuqc mingh mborqv Fi^li^saa^die Mienh horpc fai maiv horpc? Ziouv gorngv mbuox Ndaawitv, Gunv mingh mborqv Fi^li^saa^die Mienh yaac njoux Ke^i^laa Mungv maah! Da'faam yiemc. Mv baac Ndaawitv nyei mienh gorngv mbuox ninh, Yie mbuo yiem naaiv Yu^ndaa, yie mbuo zungv haiz gamh nziex nyei. Se gorngv yie mbuo mingh Ke^i^laa Mungv mborqv Fi^li^saa^die Mienh, yie mbuo gauh fatv gamh nziex. Ndaawitv aengx naaic nzunc Ziouv. Ziouv dau ninh, Meih gunv mingh Ke^i^laa, weic zuqc yie oix zorqv Fi^li^saa^die Mienh jiu bun yiem meih nyei buoz-ndiev. Ndaawitv caux ninh nyei mienh ziouc mingh Ke^i^laa mborqv Fi^li^saa^die Mienh, caangv ninh mbuo nyei saeng-kuv, yaac daix Fi^li^saa^die Mienh daic camv haic. Ninh yaac njoux Ke^i^laa Mungv nyei mienh. Da'luoqc yiemc. Nqa'haav Aa^hi^me^lekv nyei dorn, Aa^mbi^yaa^taa, biaux mingh Ke^i^laa Mungv lorz Ndaawitv wuov zanc, ninh dorh jienv efotv mingh. Saulo zunc Ndaawitv. Da'cietv yiemc. Maaih mienh mbuox Saulo, Ndaawitv mingh taux Ke^i^laa Mungv. Saulo ziouc gorngv, Tin-Hungh zorqv ninh jiu bun yiem yie nyei buoz-ndiev mi'aqv, weic zuqc ninh bieqc wuov norm mungv maaih gaengh, maaih gaengh sorn, ninh ziouc wuonx jienv ninh ganh aqv. Da'betv yiemc. Saulo heuc ninh nyei yietc zungv baeng cuotv mingh mborqv jaax, oix mingh Ke^i^laa Mungv weih jienv Ndaawitv caux ganh ninh nyei mienh. Da'juov yiemc. Ndaawitv hiuv duqv Saulo daav za'eix hoic ninh. Ninh ziouc gorngv mbuox Aa^mbi^yaa^taa sai mienh dorh efotv daaih naaiv maah! Ndaawitv ziouc naaic, O Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh aah! Yie, meih nyei bou, haiz gorngv Saulo za'gengh daav za'eix daaih naaiv Ken^i^laa yaac laaix yie. Ninh oix mietc nzengc naaiv norm mungv. Ke^i^laa nyei baeqc fingx oix zorqv yie caux gan yie nyei mienh jiu bun yiem Saulo nyei buoz-ndiev nyei fai? Saulo za'gengh oix daaih daix yie, meih nyei bou hnangv. Yie haiz nor fai Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh aah! Tov mbuox yie, meih nyei bou. Meih nyei bou maah! Ziouv gorngv ninh oix daaih nyei. Ndaawitv aengx naaic Ke^i^laa nyei baeqc fingx oix zorqv yie caux ganh yie nyei mienh jiu bun yiem Saulo nyei buoz-ndiev fai? Ziouv dau, Ninh mbuo oix zorqv meih mbuo jiu bun aqv. Ndaawitv caux gan ninh nyei mienh leih maiv go 600 dauh ziouc cuotv Ke^i^laa mi'aqv. Aengx mingh dongh ninh mbuo haih mingh duqv nyei dorngx. Maaih mienh mbuox Saulo, Ndaawitv biaux cuotv wuov norm mungv mi'aqv. Saulo ziouc maiv zunc aqv. Ndaawitv mingh yiem wuov deic-bung-huaang wuonv nyei dorngx, se yiem wuov Sipv Sipv^naa Deic-Bung-Huaang nyei mbong-aiv. Saulo hnoi-hnoi zimh lorz ninh, mv baac Tin-Hungh maiv zorqv ninh jiu bun yiem Saulo nyei buoz-ndiev. Ndaawitv hiuv duqv Saulo cuotv daaih oix zorqv ninh nyei maengc wuov zanc, Ndaawitv yiem Sipv^naa Deic-Bung-Huaang, Holetv wuov. 16 Saulo nyei dorn, Yo^naa^taan, ziouc mingh Holetv lorz Ndaawitv yaac tengx Ndaawitv kaux Tin-Hungh henv jienv faaux. 17 yiemc. Yo^naa^tan gorngv mbuox Ndaawitv, Maiv dungx gamh nziex oc. Yie nyei die, Saulo, zungv maiv haih hoic meih. Meih oix duqv zoux hungh gunv I^saa^laa^en Mienh. Yie zoux da'nyeic wuov dauh. Meih nyei, yie nyei die, Saulo, yaac hiuv duqv nzengc naaiv deix sic aqv. 18 yiemc. Ninh mbuo i dauh ziouc dorng jienv Ziouv laengz waac, laengz ngaengc waac. Ndaawitv corc yiem jienv wuov Holetv. Yo^naa^taan nzuonx hungh dinc mi'aqv. 19 yiemc. Sipv^aa Mienh mingh Gi^mbe^aa Zingh lorz Saulo, mbuox ninh, Ndaawitv bingx jienv yiem yie mbuo nyei deic-bung. Holepv wuov se yiem Haa^ki^laa Mbong. Ye^si^mon Deic nyei naamh bung maiv zeiz fai? 20. O hungh diex aac, gunv ziux meih ganh nyei hnyouv daaih, yie mbuo laengz zorqv ninh jiu bun hungh diex. 21 yiemc. Saulo dau, Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo, weic zuqc meih mbuo korv-lienh yie. 22 yiemc. Tov meih mbuo longx nyei zaah mangc ninh bingx nyei norm-norm dorngx yaac mangc gaax haaix dauh buatc ninh yiem naaic, weic zuqc yie haiz mienh gorngv ninh guv guaix haic. 23. Hnangv naaic mingh samx mangc ninh bingx nyei dorngx nyei norm-norm dorngx, dorh zien waac nzuonx daaih mbuox yie. Yie ziouc caux jienv meih mbuo mingh. Se gorngv ninh corc yiem Yu^ndaa Deic nor, yie ziouc yiem cin-cin waanc-waanc dauh Yu^ndaa Mienh mbu'ndongx lorz buatc ninh. 24. Wuov deix mienh ziouc mingh Sipv^naa Mungv, Sipv^aa Mungv ndaangc Saulo wuov zanc, Ndaawitv caux ninh nyei mienh yiem Maa^on Deic-Bung-Huaang, Aa^laa^mbaa Gu'nyuoz. Ye^si^mon nyei naamh bung maengx. 25. Saulo caux ninh nyei mienh ziouc mingh lorz Ndaawitv. Maaih mienh mingh gorngv mbuox Ndaawitv, ninh ziouc njiec taux norm la'bieiv-baengh, Maa^on Deic-Bung-Huaang gu'nyuoz. Saulo haiz gorngv Ndaawitv yiem Maa^on Deic-Bung-Huaang, ninh ziouc mingh wuov zunc Ndaawitv. 26 yiemc. Saulo ganh yietc bung zorng mingh. Ndaawitv caux ninh nyei mienh ganh yiem bung zorng gaanv biaux jienv mingh oix biaux Saulo weic zuqc Saulo caux ninh nyei mienh zunc aav lamh zaic oix zorqv Ndaawitv caux ninh nyei mienh aqv. 27. Mv baac maaih dauh douc fienx mienh daaih gorngv mbuox Saulo, Hungh diex aah! Fi^li^saa^die Mienh dorh baeng daaih caangv deic-bung aqv loh! Tov hungh diex siepv-siepv nyei nzuonx. 28 yiemc. Saulo ziouc dingh maiv zunc Ndaawitv. Ninh daaux nqaang nzuonx mingh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax. Weic naaiv mienh cuotv wuov norm dorngx nyei mbuox heuc Se^laa Ham^maa^lekv Kopc. 29. Ndaawitv ziouc yiem naaic cuotv mingh yiem En^ge^ndi weih wuonv nyei dorngx. Tov meih mbuo tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun meih mbuo maaih cong-mengh nyei doqc Ging-Sou waac. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.